kita datang di acara itu, kami tontonlah di YouTube, hebat betul acaranya. Alhamdulillah kami pula yang juara satu pantun terbaik gitu kan. Dibangga, udah sampai ke kerajaan sekarang. Kalian mungkin lupa sejarah bahwa tanah air ini dibangun dengan air mata dan darah. Kalian mungkin mengabaikan sejarah bahwa kami berjuang hingga kulit terkoyak dan tulang tampak di bawah nanah. Kalian mungkin tidak pernah tahu bahwa lengan kami beradu tinju dengan para komplotan serdadu bermata biru. Tapi lihat apa yang kalian perbuat. Kalian beradu mulut di sidang terhormat. Kalian mencuri tak beda dengan Romo Corak. Kalian memaki rakyat yang tubuhnya tertembus peluru saat bersiul beruang ke langit pekat ke labu. Kami tidak bertempur untuk kalian. Kami tidak berkalang tanah untuk kalian. Kami tidak tersungkur untuk para berdebah seperti kalian. Kalian mungkin buta sejarah bahwa negeri ini merdeka karena satu teriakan Allahu Akbar. Sungguh kalian buta sejarah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat Hari Puisi Sedunia. Baik, kali ini dalam rangka memperingati Hari Puisi Sedunia sekaligus sebagai rasa syukur untuk kepanitiaan peluncuran buku Pantun Nasihat 1000 Guru ASEAN sukses dilaksanakan. Saya akan membacakan sebuah puisi yang sudah tenar di Indonesia. Hairil Anwar dengan puisinya Aku. Kalau sampai waktuku, ku mau tak seorang kan merayu, tidak juga kau. Tak perlu sedu-sedan itu. Aku ini binatang jalan, dari kumpulannya terbuang. Biar peluru menembus kulitku, aku akan tetap meradang menerjang. Luka
luka dan bisa kubawa berlari, berlari hingga hilang pedih perih. Dan aku akan lebih tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Dalam perbedaan, karya Suhu Suyatno. Seindah pelangi menyala menerangi angkasa, menghiasi langit biru tanpa paksa, terlukis oleh Tuhan Maha Pencipta. Perbedaan suku tak membuat kami mengurangi. Perbedaan agama tak membuat kami tak menghormati. Perbedaan keyakinan tak membuat kami tak menghargai. Karena apapun suku, agama, dan keyakinan, kita pasti diajarkan untuk saling menghargai satu sama lain. Kita adalah sama, ciptaan yang maha kuasa. Perbedaan bukan dijadikan untuk saling mencela, saling menghina, saling menyerang. Kita dengan perbedaan harus menghargai, menghormati, dan menyayangi. Karena perbedaan itu adalah takdir ilahi. Jadilah pelangi yang indah, karena perbedaan itu adalah warna. Sekian, terima kasih. Dengan mata yang cemas, dia duduk, merenungi gelas yang terbuka, kemudian berkata, "Tak usah bersedih, anakku. Kau telah ditakdirkan untuk jatuh cinta. Anakku, siapapun yang menghimpun dirinya untuk kekasihnya adalah seorang martir. Telah lama ku pelajari ramalan, namun tak pernah ku baca gelas seperti milikmu. Telah lama aku belajar ramalan, dan tak pernah kulihat penderitaan seperti penderitaanmu. Kau telah ditakdirkan terus berlayar dalam lautan cinta. Kehidupanmu telah ditakdirkan menjadi buku air mata dan terus terpenjara di antara api dan air. Terima kasih. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membawakan puisi Samuhtar Caniago yang sudah diberikan melodi lagu Carocok di Ambang Petang. Ini saya persembahkan untuk Hari Puisi Dunia. Selamat Hari Puisi Dunia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Judulnya Angin Senja di Tepian Telaga, buat bunda anak-anakku. Dahan di pokok kayu menunduk sepi, reranting di rimbunnya dedaunan menyapa rindu. Titik rinai jatuh berderai di rerumputan. Usah kau seka bulir airnya dengan jarimu. Teteskan saja di hati riangmu. Biarkan ia akan menyentuh telaga cintamu tanpa ragu. Tanaman bunga di tepian telaga itu rapat menjagamu, agar tak mudah disibak angin kembara dalam ruang dan waktu yang selalu siaga tanpa celah. Wajah kita menjadi warna telaga cinta kita. Inilah hembusan bayu yang menyerbak wangian, yang membiarkannya terhirup angin pagi dan petang. Alam dan dunia turut melantunkan cerita cinta. Hanya pada puisi-puisi yang kita goreskan di dedaunan. Angin senja di tepian telaga menari di lembaran sajak. Desah denting suaranya masih terdengar di pucuk rindu. Irama melankolisnya menyelusup di sanubari kita. Malam belumlah singgah di ranah telaga kita. Suara reruling dan tehian terdengar lirih dan manja. Iringan gambang dan kromong menyatu dalam jiwa raga kita. Bekasi, 7 Desember 2002. Beri tepuk tangan untuk Pak Sam. Oh, belum. Ini kesempatan kan? Oh, ada lagi. Oh, ada tambahannya. Lagi direkam sama Ega. Siap. Saya mau mempersembahkan satu puisi buat emak saya, ibu saya. Jadi punya pengalaman yang sangat dramatis ketika saya dan emak saya, terutama ketika saya demam. Nah, saya ingin menceritakan itu. Aku dan emak ketika demam mengenang emakku Ramaini. Aku menatap diriku yang terbaring dalam gelisah. Aku seperti berjuta bintang kunang-kunang. Berbagai beban menghantam kepala. Terasa keringat berubah dingin menggigil. Ini derita nestapa. Aku melihat air matamu akan jatuh. Kau sekat terus-menerus sambil memegang dahiku. Kau terkejut. Betapa merah warna darah. Betapa panas rasa api. Kau terus saja bergumam, merapal doa-doa penuh harap. Aku terus memandang wajah pedihmu di rona mukaku, sambil terus berusaha menyuapi masakanmu ke bibir anakmu. Terlihat aku berusaha membuka sedikit, merasakan rasa cintamu. Di kunyahan pertama terasa menyehatkanku. Bukan baru 2020. Waalaikumsalam. Selamat Hari Puisi Sedunia. Saya di sini akan membacakan tadi lihat dari punya bukunya Pak Aziz Zamil, Pak Bang Asna, Bang As.
Saya membacakan ini rasanya saya pernah dengar dulu. Mudah-mudahan ada mirip-mirip gitu. Beda lah ya bacanya. Dengan judul Negeri Batu. Di negeri batu, petani keteduhan diusir dari ladang nurani yang tumbuh hanya batu, tak paham bahasa bunga. Di negeri batu, orang-orang berhati batu, tak punya telaga, tempat bercermin, hanya berkaca pada bayang, keliru terjemahkan kelam. Siapa yang paling batu dari Tuhan? Menyembah, mencipta berhala, menyusun kitab batu. Tak ada kabar hidup sesudah mati. Hanya ayat kekuasaan batu. Di negeri batu, orang-orang batu telah bunuh diri hingga akhirnya tak punya negeri. Terima kasih. Balada Si Pendekar Kapur. Inilah kisahnya. Si pendekar kapur. Terdampar dia di negeri makmur. Sejak usianya muda hingga kini mulai manula. Kesetiaannya tak sanggup engkau neraca. Kendati nasibnya terlunta-lunta, tetap saja jaga wibawa. Di depan murid-muridnya, si pendekar kapur selalu tertawa. Disembunyikannya duka lara dalam saku celana tentang rumah tangganya yang celaka karena barang kebutuhan pokok naik semua, sedangkan upahnya dibayar suka-suka, kadangkala harga dirinya di bawah rata-rata. Apalagi harus berutang kemana-mana demi kelangsungan hidup keluarga. Si pendekar kapur sudah lama dia bekerja, dari masa sempoa sampai mesin hitung dari cahaya. Hanya zaman yang berubah, tapi dirinya tetap saja. Karena tak punya biaya agar terdaftar sebagai abdi negara. Sementara kawan-kawannya masih muda sudah berpunya, jadi guru mewah hidupnya, sebab mampu membeli lencana yang dilelang-lelangkan oleh atasan penjajah strata. Tapi si pendekar kapur bukan itu tujuan hidupnya. Yang dia dambakan murid-murid cerlang akal budinya, jadi orang terpandang, dibentangkan jalan lurus tanpa halangan. Walau kadang ada pula murid yang meradang menantang, menuduhnya selalu tegang memberi pelajaran daripada masuk koran, jadi korban amuk si murid anak jutawan. Si pendekar kapur lebih baik tak melawan. Si pendekar kapur tidak hanya di depan kelas sebagai guru kasta rendahan. Atasan bebas merampas waktu untuk keperluan ini dan itu di luar jalur kewajiban pokoknya. Tapi apa mau dikata, kalau dibantah nasib terbelah, ikut perintah anak murid pasti menyergap. Si pendekar kapur tak pandai meratap, sholatnya taat, mengingat dunia hanya sekejap, di akhirat yang curang pasti dilaknat. Itulah pegangan hidup si pendekar kapur. Biarpun sekarat dinikmatinya penuh hikmat. Seperti nasib yang tak pernah kita miliki, Nun. Lampion-lampion yang bermalam-malam kita nyalakan di kipas kering angin baratan. Lantas segalanya kembali kepada padam. Dan sebuah pintu yang semalaman kau buka telah membawa ribuan burung-burung yang tua, dan dari kelepaknya yang satu, dua, berderit-derit cerikit seperti dari jendela, semacam suara saat aku mengingatmu.
Nun, mereka yang memasuki dada, matanya seperti lampion yang hampir padam, seperti matamu, sebuah mercu yang terus mengintaiku. Kemarilah, Nun, engkau yang jauh, yang pernah melipatku di muram subuh. Yogyakarta 2013. Judulnya Sisa Kemarau Kemarin. Sisa kemarau kemarin. Rongga udara berpesan. Bercak dinding menjadi saksi. Tersiksanya aku pada kerumunan. Pernah bertatap, tapi tak menetap. Pernah bersama, hanya sekejap saja. Lagi-lagi kau salahkan kilometer. Bukan. Ini cuma waktu singkat. Lagi-lagi kau berkata ku sampah. Bukan. Ku pembersih dan tukangnya. Memang sulit mengejar cahaya, tapi lebih sulit membuatmu percaya. Cinta bukan sekedar kata, pengorbananlah yang utama. Bukan puisi. Kamu adalah puisi terindah yang aku ciptakan di sela-sela pagi. Bulan dan bintang menjadi saksi atas semua ini. Aku dengar kau menyukai keduanya. Kebetulan sekali. Malam perlahan berganti menjadi pagi. Tapi dirimu masih saja betah di pikiran ini. Ibu, kalau aku merantau, lalu datang musim kemarau, sumur-sumur kering, dedaunan gugur bersama ranting, hanya mata air matamu ibu, yang tetap lancar mengalir. Bila aku merantau, sedap kopior susumu dan ronta kenakalanku. Di hati ada mayang siwalang yang memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran hutangku padamu tak kuasa ku bayar. Ibu adalah gua pertapaanku, dan ibulah yang meletakkan aku di sini saat bunga kembang menyerbak bau sayang. Ibu menunjukkan ke langit, kemudian ke bumi. Aku mengangguk meskipun kurang mengerti. Bila kasihmu ibarat samudra, sempit lautan teduh, tempatku mandi, mencuci lumut pada diri, tempatku berlayar, menebar pukat dan melempar sauh, lokan-lokan, mutiara dan kembang laut. Semua bagiku. Kalau aku ikut ujian, lalu ditanya tentang pahlawan, namamu ibu, yang kan ku sebut paling dahulu. Lantaran aku tahu engkau ibu dan aku anakmu. Bila aku berlayar, lalu datang angin sakal, Tuhan, Ibu tunjukkan padaku telah ku kenal. Ibulah itu bidadari berselendang biang lala. Sesekali datang padaku, menyuruhku menulis langit biru dengan sajaku. Terima kasih. Masa kecil yang sulit, ibu mengajarkan menghadapi cobaan, menjalani hidup berduri, melatih tapak jadi
Janji musafir. Janji musafir. Di gurun tak berujung, musafir telah embun. Regu penuh letihnya, rindu sebiji kurma buah hidup. Kabut tutup mata harap, nafas terlunta di dera rindu. Datanglah penolong, beri seteguk air, sepotong roti. Aku sedia jadi abdi abadi. Ia ucap kala berdiri dan tersungkur, tapi tak semua harap. Lagi-lagi kabut dihempas badai busuk. Di ujung hari lelah, bola mata cahaya pengharapan ngerlip di bahu pasir. Seru jiwa hampir pergi, semangatnya menyala. Lalu darah aliri tubuh nyaris mati, walau tak seirama kekuatan hati dan raga yang biru. Harap zikir berkali berucap. Lalu ia terjerembab di kaki penolong, impian zikirnya nyata. Di rumah beratap cahaya dengan senyum tanggulan, pemilik rumah berkata, bangunlah, ini tempat pergi dan kembali. Dengan napas ringkih, musafir bisikan ucap yang kerap kali dilapaskan. Pemilik rumah memapahnya dengan kasih setinggi gunung, direbahkan di atas bahannya yang sutra, seka luka dengan telapak salju, lalu suapkan nirwana. Musafir memangku dirinya yang hampir hilang, riang bagi kejatuhan bintang. Aku minta seteguk air, tapi kau hilangkan dahagaku berjuta tahun. Aku harap sepotong roti, kau lenyapkan lapar sepanjang abad. Jadikan aku pesuruhmu abadi. Ini tempat pergi dan kembali. Jika lapar bertanahlah, bila haus gayung telaga. Ternak-ternak pelihara, tanaman-tanaman jaga. Karena dengan bertanam dan memelihara, kau akan ngerti makna hidup. Berjanjilah jadi pesuruh diri sendiri, sebelum paham jadi abdi abadi. Musafir sujud di kaki pemilik rumah, mencium dengan air mata cinta. Ya, aku berjanji jadi pesuruh diri sendiri. Hari pertama ia tepati, hari kedua masih, hari ketiga mulai menipu diri. Selanjutnya lupa janji. Pemilik rumah menuntut janji dengan tatapan garang matahari, namun senyum terang bulan masih lekat di bibirnya. Di sini hanya rumah ini. Jika kuusir engkau, tak ada lagi tempat dituju. Musafir gemetar, darahnya terbang, nyawa bagai tersangkut di awan. Ia menampar diri sekuat seduh, tersengat tapaman garang matahari di pukau sulung terenggelam itu. Seperti angin meniup-niup, maaf terbuka selebar